Цӕгат Ирыстоны дзюдоисттӕ райстой фыццаг бынат «Динамо-йы» ӕхсӕнады ерысты. Арӕзт ӕрцыдысты ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты хсӕн Новороссийскы. Архайдтой дзы 400 спортсмены нӕ бӕстӕйы дыууын регионӕй. Ирӕттӕ дзы рамбылдтой фондз сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы. Ацы турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзӕрстой, дзюдойӕ Уӕрӕсейы ерысты чи архайдзӕн, уыцы спортсменты. Арӕзт ӕрцӕудзысты Тюмены ноябры. Ребята, которые заняли первые, вторые, третьи места, Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыцы спортсментӕн бар уыдзӕн Тюмени ерысты архайынӕн. Уыдзысты, 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыдоны хсӕн. Аластам иугонд командӕ. Ома, ӕхсӕнад «Динамо» ерысты бацархайыны фадат радта иннӕ клубты уӕнгтӕн дӕр. Кавказы ерысты сӕ бон рамбулын кӕмӕн нӕ баци, ӕмӕ Уӕрӕсейы ерысты бацархайыны фадат кӕмӕн нӕ фӕци, уыдонӕн. Но мы Нӕ думаем, хъуыдымӕ гӕсгӕ что ӕппынкъаддӕр ӕртӕ уӕлахиздзауы нӕм уыдзӕн минимум уыцы три ерысты. призовых места.